permesso scusate oh che palla non cazzo ridi che giornata in merda porca puttana pure la macchina si è rotta e guarda sto treno che non va avanti mamma non può andare più veloce porca droia tesoro sei tu? madonna che palle ciao tesoro tutto bene? si vai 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 rompi i coglioni che adesso devo giocare a Zelda ah che figata era una vita che sognavo di farlo stronzo muori è andata e adesso come faccio ad arrivare lì? a nuoto no a nuoto no sono morto proprio come uno stronzo aspetta facciamo così ma certo ecco qua e vai ah ecco è vero sono biondo e quindi faccio le stronzate sono proprio un coglione come potrei fare? mettiamo questo poi ci mettiamo questo fatto oh stronza dove cazzo vai? ah ok come cazzo è che sono finito sul pullman? posso giocare una droga ma anche me ne so accorto dai dai vieni dai ah stronzo pensavi di farmi fuori eh? toh muori faccia di merda ops ok ah ma che bella la vita con questa mazza che palle stagliante però non può andare più veloce ah vabbè comunque è proprio una bella giornata eh guarda quegli stronzi che non ci giocano e io sì ah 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 ah